Mama. Lama pisan, Tis. Maaf, Mah. Tadi jalanannya agak... Assalamualaikum, Mah. Alhamdulillah, yo sama Kang Tisna baik-baik aja. Pak Odi juga sehat. Mama mau ke rumah Iyo? Oh, Mama sudah di Jakarta. Sekarang di kantor travel. Oh, gitu. Angkot ke sini. Nggak usah tuh, Mah. Biar Kang Tisna aja yang jemput sekarang ya. Iya, Mah, iya. Waalaikumsalam. Halo, assalamualaikum, Mi. Mama mau kesini. Udah di kantor travel. Masya Allah, Mi. Enggak, Mi. Pipi nggak kenapa-kenapa. Pipi cuma kaget aja, Mi. Iya, Mi. Pipi jemput sekarang. Siapa yang mau datang? Ibu mertua saya, Jak. Emang lu kagak dikasih tahu dia mau datang? Enggak, Jak. Kalau saya tahu mah nggak mungkin atuh, Jak, saya kaget. Tiba-tiba aja dia udah datang. Sekarang udah di kantor travel. Ya udah buruan sama jemput. Tadi dia bingung mau sendirian. Iya, Jak. Jak, Apaan lagi? kamu jangan cerita-cerita ya. Kalau saya nanya-nanya periksa ke dokter kandungan. Ya, emang kenapa kalau gue cerita-cerita emang lain? Saya malu, Jak. Ntar saya dikira mandul. Iya, Ani. Mau dianterin ke toko paket. Gue lagi bawa penumpang. Kalau nanti aja gimana, mau nggak? Oh, ya udah, kamu nelpon ojek aja ya. Ya, Ani, maaf ya. Siapa, Mas Pur? Langganan ojek gue. Ya, Nih. Oh iya, ya. Ya, Bang Ojak jalan sekarang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Langsung jalan kita. Ngajak Babe ya. Kagak usah. Ulu-ulu kenapa tuh, Ji? Ntar kalau dia bilang dia lagi sibuk, gue yang makan hati. Ayo. Ya, Mah. Udah, Mah. Tadi yo langsung telepon Kang Tisna. Oh, ya udah, Mah. Yo telepon Kang Tisna lagi ya. Halo, assalamualaikum, Mi. Iya, Mi. Paling 1 jaman. Iya, Mi. Pipi usahain lebih cepat. Iya, Mi. Iya. Berangkat. Mah, kata Kang Tisna sejaman lagi. Iya, Mah. Waalaikumsalam. Mau ngopi? Enggak. Gorengan masih panas tuh. Enggak. Terus kesini mau ngapain? Ya udah deh. Kopi satu. Nah gitu dong. Bentar ya. Ya. Ani, Iya, sebentar. Nih, masih ngurusin beginian aja bukan udah kerja. Iya, sambilan aja Bang Ojak. Ini juga mau nganterin paket sekalian berangkat kerja. Oh. Kamu perlu ditemenin nggak belanjanya? Nggak usah, belanjaannya dikit kok. Tapi Mas Pur buru-buru nggak? Enggak. Emang kenapa? Mau nggak kalau nungguin? Mau dong. Iya, Mi. Belum, Mi. Sebentar lagi baru mau nyampe. Iya, bilang sama Mama. Mama nunggunya di depan aja. Biar Pipi nggak susah nyarinya. Iya, Mi. Iya. Berangkat. Bang, bisa antar saya ke Fatmawati? Maaf ya, saya bukan tukang ojek. Habis tampangnya kayak tukang ojek sih. Be, bentar Be. Ada apaan, Jak? Kontrakan masih ada, Be, kosong. Buat siapa, Jak? Buat ojek, Be. Oh, emang apa? Lu kagak betah tinggal sama mertua lu? Jangan terani dulu deh ya. Assalamualaikum. Salam. Hayo, Mas Pur lagi mikirin pacar ya? Enggak kok. Masa sih? Bohong ah. Iya, swear. Gue belum punya pacar. Kalau kamu udah punya pacar belum? Pulang yuk. Mama, Lama pisan, Tis. maaf, Mah. Tadi jalanannya agak macet. Ini teh motor kamu yang biasa dipakai ngojek. Iya, Mah. Emangnya kenapa? Mama heran, udah lama nggak lihat motor kayak begini. Ayo, Mah. Ayo. Ayo, Mah. Nggak usah pakai helm atuh, Tis. Kenapa? Nanti kerudung mama rusak.